Amoñe'ẽ amonope Tamaraẽme, no? Che ko ha'e Edilson Mendoza Chávez, che ko ha'e kua tetãmi Sahore de Ipati péva, Capitanía Ingre, are oĩ va'e mburuvicha reta guasu kua Chuquisaca peve, are Asamblea del Pueblo Guarani ndive. Che chemiarĩta pe kerẽiko ore tarusu retarãmi ndohechakuaa jekuáku, no? Erẽi tenondiae che añemongeta che irũ reta ndive, kerẽiko ha'ereta oiko va'e kua jekuáku peve, kua ko ha'e imiarĩ reta chéve va'e. Che réra Dina Flores López, che ko Yrasaipegua, peti comunidad guarani. Chi'ári omoñana che jekuáku ojepoe semichi ramo jave, oñemondýi kuñata jave, tía omano jave, kua mba'e rasy guasu, oñembo'ekue jekuáku, jami jaikuaava'e, kua ñemonatupa, ñaimorũ saháre ñanembo'ekúa. Che reko Andrés Villazón Pino, che ko comunidad Yrasaipegua, penti comunidad guarani. Ikaiko ñande reta, pejaiko, ikaiko jegua rambo'eta ñapunta va'erã ñande retape. Jare jajokua ñande retaro tetãrã reta, rombo'ete noĩ mborokuái reta. Noe noĩ ore carnet imbapaka ijapo'ára jave. Rojanguera noĩ oje'e ñaneñe'ẽpe ñanemongeta ñaĩ. Jare rombo'eakai noĩ imboroajápe. Vallejo Cruz, che ko Yrasaipegua, peti comunidad guarani. Ñane retãpe mba'ety ko mbaravýky opa ha'éramo tetã jaituo jajangareko mymba retare, jajangareko kore jare temitỹ retarepe. Ñañemyrãta jare ñande mbovy'a ámope ñañemongeta tupapire jare ayuãnga ókape aniva'erã chekuéri che retãpe. Che chere Marilinda Saochi, che comunidad Iti, añave jakarukavi jave jare ñandepuereta ñambohasa mba'erasy reta. Che retãpe ro'u roĩ avati tembi'u, mbaipy, kag̃uy, kaguy'i, atiku'i, achi. Jare romoĩrõ kumanda ndive, guandaka, aro. Jare opaño mba'emba'e jaguyje korupi mba'e ndive. Jokorãiñovi ja'u reta mba'emba'eño jaguyje ka'arupi. Hola a todos, mi nombre es Yesenia Flores López, soy de la comunidad Huirasay, Burubicha estudiantil del colegio. Yo ya extraño pasar clases, ver a mis compañeros, pero sí estoy aliviado de tarea para la casa, para no perder la costumbre. Estoy agarrando mi cuaderno de vez en cuando. Espero pronto volvamos. Tenonde amondo peve Tamaraẽme, che ko Capitanía Santa Rosa pegua, zona Santa Rosa, che chere Licia Araceli Aruchari. Jaikuaáta kavi ko kua mba'erasy guasure, ani mba'éra jaky. Kua che rentape roendu jerenduka, jokoraiñovi mba'erechaka reta. Oimevi ronói arakuaija jare ñe'ẽja reta. Ha'e reta ome'ẽ myrãta oréve. Kuáre rupi imiari reta araka'e ndaje retare. Ha'éramo mba'ety orepy'a tutu mba'ete rory. Teko avai ñambohasa ñaino, irĩi jokua aguyétako ñanembopa, játako tenonde. Jaiko kua jekuáko ñane retãrã reta ndive, kua ñane retã guasúpe. Ha javéiko ñaita ikavi, ñaita tekove ndive jare mba'erasy mba'e. Ha'enungavi ja'útako ñande rembi'u reta, ñañemongarúta ikavi, no? Jare jaje'oétako ñandepo reta, no? Jare ñaneavi. Jaramiñovi ñañandarekótako ñande pytepe oĩ reta va'e, no? Jare osyry va'erã kua mba'erasy ñandevi, aguyétako ñamaño okañy ñandevi kua jekuáko.